Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo. 1 funud i chwech. Dwi'n ceisio cael fy meddwl i'r hyn sy'n digwydd y funud hon i Wil. Dwi'n ceisio meddwl am Wil fel roedd y gartref, fel roedden ni i gyd. Ond y cyfan y gallaf ei weld yn fy meddwl yw'r milwyr yn tywys Wil allan i'r cae. Dyw e ddim yn baglu, dyw e ddim yn gwrthwynebu, dyw e ddim yn gweiddi'n uchel. Mae'n cerdded a'i ben yn uchel, yn union fel roedd e pan roddodd Mr Morris y gansen iddo yn yr ysgol ers talwm. Efallai bod ehedydd yn codi, neu fran fawr yn hedfan mewn cylch i'r gwynt uwch ei ben. Mae'r fintau syth yn ymlacio yn aros. 61, y reifflau wedi'i llwytho ac yn barod, a phob un eisiau'r cyfan fod ar ben. Byddant yn saethu un o'i milwyr eu hunain, ac mae'n teimlo fel llofruddiaeth iddyn nhw. Maen nhw'n ceisio peidio ag adrech ar wyneb Wil. Caiff Wil ei glymu wrth y postyn. Mae'r offeiriad yn adrodd gweddi, yn gwneud arwydd y groes ar ei dalcen ac yn symud i ffwrdd. Mae hi'n oer nawr, ond dyw Wil ddim yn crynu. Mae'r swyddog a'i revolver yn barod yn edrych ar ei watch. Maen nhw'n ceisio rhoi cwfl dros ben Wil, ond mae'n ei wrthod. Mae'n edrych i fyny i'r awyr ac yn anfon ei feddyliau byw olaf adref. Presennol, barod, anelwch. Mae'n cael ei lygaid, ac wrth aros mae'n canu'n dawel. Seesaw, Jack y do, dal y deryn dan y to. Dwi'n a'n canu gytagedd o dan fy anadl. Dwi'n clywed sŵn yr ergydion yn atseinio. Gorffenwyd, mae'r cyfan ar ben. Gyda'r ergyd honno, mae rhan ohonof wedi marw gyda fe. Dwi'n troi nôl i fynd i unigrwydd fy sgubo'r wair, a gweld nad wyf ar fy mhen fy hun o bell ffordd wrth i mi alaru. Ledled y gwersyll, dwi'n ei gweld nhw'n sefyll yn gefnsyth, y tu allan i'w pebyll, ac mae'r adar yn canu. Dwi ddim ar fy mhen fy hun y prynhawn hwnnw chwaith, pan a fi wersyll Walker i gasglu ei eiddo, ac i weld y fan lle maen nhw wedi'i gladdu. Byddai'n hoffi'r lle. Mae'n edrych allan dros ddôl i lawr i fan lle mae Nat yn llifo'n dawel o dan y coed. Maen nhw'n dweud wrthyf iddo gerdded allan a gwên ar ei wyneb fel petai'n mynd am dro y peth cyntaf yn y bore. Maen nhw'n dweud wrthyf iddo wrthod y cwfl a'i bod nhw'n meddwl ei fod yn canu pan fu farw. Mae 6 ohonom, a oedd yn twll y mochel y diwrnod hwnnw, yn cadw gwyliadwriaeth uwch ben ei fedd tan i'r haul frachwyd. Mae pob un ohonom yn dweud yr un peth wrth adal. Hwyl fawr, Wil. Y diwrnod canlynol, mae'r gatrawd yn martsio i fyny'r ffordd tua'r Som. Diwedd mis Mehefin yw hi, ac maen nhw'n dweud y bydd ymosodiad enfawr cyn hir, a ninnau'n rhan ohono. Byddwn ni'n ei gwthio nôl yr holl ffordd i Berlin. Dwi wedi clywed hynny o'r blaen. Y cyfan awn ni yw bod yn rhaid i mi oroesi. Mae gen i addewidion i'w cadw. Ôl-Nodyn. Yn y rhyfel byd cyntaf, rhwng 1914 a 1918, cafodd dros 290 o filwyr o fyddinoedd Prydain a'r Gymanwlad eu dienyddio gan finteuoedd saethu. Cafodd rhai eu dienyddio am gilio o'r frwydr ac am lwfdra, a dau am wneud dim mwy na chysgu pan oedden nhw ar wyliadwriaeth. Erbyn hyn, rydyn ni'n gwybod bod llawer o'r dynion hyn yn dioddef o siawsardandod neu siawsioc. Roedd yr achosion yn y cwrt marsiaw yn fyr a'r milwyr oedd yn cael eu cyhuddo heb neb i siarad ar ei rhan. Yn 2006, yn unig y cydnabur awdurdodau a
anghyfiawnder yr oedd y milwyr hyn wedi dioddef. Rhoddwyd pardwn diamod iddynt ym mis Tachwedd 2000.